Tallinna Tehnikaülikool alustab järgmises koosseisus. Number 3, Taavi Aruna. Number 6, Aleksander Eena. Number 8, Joonas Koppan. Number 10, võistkonna kapten Siim Ennemann. Number 12, Madis Kärtel. Number 17, Sander Räse. No nii, tere tulemast kõik võrkpallisõbrad. Ilus pühapäevane päev siin Pärnu spordihallis. Järjekordselt Pärnu võrkpalliklubi ja TTÜ võrkpalliklubi Eesti meistrivõistluste kolmandas poolfinaal mängus omavahel mõõtu võtma hakkamas. Jah, tere ka minu poolt ja nagu näha, siis tõesti päike särab ja isegi ühel väljaku poole peal on siis päris palju päikest, nii et mis võib siin mängijad vähe segama hakata. Aga jah, nagu sa mainisid, üks-üks on viiginumbrid tegelikult siis mõlemas poolfinaal seeres. Et siis samuti ka Selveri ja Rakvere vahel. Taks nii, et ei taha see võrkpalli hooaeg veel ära lõppeda, et hulga põnevaid mänge siin on olnud ja räägime kiirelt siis võib-olla enne mängu mängida on platsi jooksmas, aga mõne sõnaga siin sellest teisest mängust, mis TTÜ-l toimus. Nagu ma aru saan, ise käisid koha peal, ise vaatasin neti vahendusel seda. Käisin jah, tegelikult jõudsin suht poole pealt, kui Pärnu oli juba gameidega 2-0 juhtinud ja kolmas game siis peaaegu poole peal. Tundus ka, et seis on nagu Pärnu poolt vägagi lubav ja tuleb sarnane kohtumine, nagu oli siin Pärnu spordihallis siis nädal tagasi. Aga siis kaardid pöördusid ja siis Rätsep osutus siin päris võtmemängijaks nii-öelda, kes üllatas pärnakaid võiks öelda. Ja ka Pärtel, kes muidu mängib liberot, realiseeris siis väga suure protsendiga neid tõsteid nurgast, et kahekesid nad selle mängu ära tegid ja olgem ausalt juba ma arvan, et Pärnu juba vaikselt tähistas selle, et ise panin 18-13 selle ülekande kinni, mõtlesin, et see on tehtud, aga hiljem lugesin, et hoopis ei olnudki tehtud. Jah, ja pärnakates said siis puhkust põhimehed siin Taavet Lepik, Andrus Raadik, Indrek Pulk ja Marti Keel, keda me siis kohe täna näeme põhinevalt alg koosseisus. Täpselt nii. Marti on juba palli kätte võtnud, ootab servimist ja pall mängu pandi. Ootame siis põnevat kohtumist täna, et see seeria kindlasti, nagu TTÜ näitas natukene sisu, et olgem ausad, meil on nüüd motivatsiooni päris palju ja mina usun, et siit tuleb täna ikkagi väga põnev lahing. Marti Keel kohe esimese servine pani siin Jürima peale, et ütleme, et selle neljapäevases kohtumises Jürima sai need ikka päris palju vastu võtta. Ja ütleme, et ka eksis päris palju. Jah, ja nüüd eksib. TTÜ südemängi ja lihtsalt servida. Seis või 1-1, aga vaatame kiiresti koosseisudelt üle. Nagu sa juba mainisid, Pärnu siin on täna uuesti alustanud südemängi Marti Keel, nurgaründaja Andrus Aadik ja Taavet Lepik, temporündaja siis Tamar Nassar ja Harri Palmar ja diagonaalründaja tagasi on Indrek Pulk. Et Timo Tammema ei ole veel tempot ründajaks läinud, et vaatab, kuidas pulga vorm on, et on valmis siin igat pidi diagonaalründajaks sekkuma. Ja loomulikult libero Edgar Järvekül. Ja TTÜ meeskond siis sidemängija Aleksander Eerma, nurganõmmejad siis, millest juba natuke räägitud, Madis Pärtel ja Sander Rätsep, diagonaalründaja. Avandust, Rätsep on siis diagonaalründaja. Täpselt nii, teine nurgaründaja on Taavi Arula. Siis tempo ründajad Siim Ennemust. Ja Mart Targem ja libero Kristjan Jürimaa. Ja väga kaitsetööd näitab TTÜ mehed nüüd ja löövad selle punktiks ka veel, nii et 2-2 viiginumbrit tablool. Ja tundub tõesti, et Madis Pärtel on siin saanud oma kindluse, et teatavasti oli ta kunagi ju siin meil nurgaründaja, aga viimased aastad on mänginud liberot ja on ka Eesti koondises oli ta teine libero. Nii et universaalne mees, peaks ütlema. Täpselt nii, ja siis teises kohtumises Selver ja Rakvere mängivad siis homme Audentese spordihallis ja kell 6. Täpselt nii. Ja seal oli, selles teises mängus olid seal gameid ka, vist paar tükki oli sinna 30 kanti, et see oli ikka väga kõva andmine. 3-1 lõpuks võit Rakverel tuli. Aga jällegi TTÜ on näitumas vist väga head kaitsemängu ja ei nüüd raadid
kukkus ühe plakati küll katki seal vist ja ütleme hea, et võitles siin ikka hingega lõpuni. Pees ise terveks jäi. Jah, et see pall ära tuua. Et... Aga jah, SV Energia sai siin kõvasti reklaam praegu. Ma plakatis seda kukkus. Ja. Aga käe sai alla ja palju puudub olnud, et see pall ära tuua. Aga TTÜ on siin saanud juba väikese edu sisse, aga nüüd Kindrek Pulk tuleb blokist austi. Tuleb siis suurem spordi jälle ehitada, et plakatid on liiga välja kaerastunud. Jah. Linnavalitsus on minema rääkida. Meil on videomaterjal tõestus olemas. Ja, aga nüüd jääb siin tõsta vähem adalaks, jah. Ja punkti aval see esimene game siit vaikselt läheb ja 4-4 on tablool, nii Tamar Nassar, kes siis nädal tagasi sünnipäeva tähistas ja palju õnne jälle. Jah, tagat järgi. Ja siin enne muist ja nüüd tundub, et nüüd on natukene siin sidemäng ja temporünde on natukene koostööd harjutanud. Tuleb palju paremini välja, aga ühe vigade paremise kiiresti tegema. Teine temporünde ja TTÜ siiski ei ole Mart Targem, aga on hoopis Joonas Popman, et see oli minu viga. Et kindlasti Sirel puhul ei ole seal üks asjaga rahul. Aga Indrek Pulk on gentleman. 6-5 külalised siis ühega juhtimas esimest keemis. Rätsep on gentleman. Ja, kui see nii mängis, see edasi läheb, siis on olemuselt siin jälle väga vaadata midagi. Aga kindlasti seda ei juhtu nii, et Pärnu poolt Taavet Lepik pallimas. Taavi Arula võib palli maha. Jah, õnneks on ta nii-öelda Pärnu väljaku poole peal ja tegelikult noh, nii-öelda selja tagant, aga ja. Siiski, kui sa lähed seal mingid raske palli ründama näoga, on tõesti peale ja paistab nagu peale, et lihtne ta ei ole ja? Ja segavaks faktoriks on ta kindlasti. Aga Raadik teha näitame, et ei ole hullu. Ja vähemalt on hea soe mängida. Jah. Nii, 7-7. Vaatame, kes läheb siin tehnilisele ajale eduseisus. Harri Palmar. Kõva serv. Ja kohanest Pärtelik kättest auti väga osavalt. Aga teeme esimese pausi. No nii, minut on möödas. Meie tagasi ja aeg jätkata seda kolmandat poolfinaalseere kohtumist. TTÜ Pärnu vahel siis. Ja siin enne mõist natukene magas siin maha selle ürituse jooksis siin väljakule. Kõigi libero oli juba ammu välja tulnud, et meis nuges seal sõnad peale, et tuleb ikka üha aegselt vahetada. Tamar Nassar keskelt palli maha ja punktis läheb see esimene keim. Siim Ennemuist jällegi juba mitmes punktist toond on. Vahepeal siin sooviks õnnitada ka Pärnu U18 meeskonda, kes siis võitis täna lõppenud Võrus Eesti meistrivõistlustel esikoha. Ja üldse see hooaeg on võitnud kõik kolm karikat, mis võtta on. Ja nende treener, kes on täna ka nendega Võrus, Pärnu võistkonna teine treener Toomas Jasmini, et õnnitused ka sinna poole. Ja väga, õnnitused ka minu poolt. Väga kindlat olid see aastat Pärnu
vabandust, noormehed, lapsed ja siiski noormehed teistest üle ja kolm võitluselt võetud. Pärnu kindlasti, Pärnu esindusmeeskond tahab kindlasti ka sama teha, aga... Jah, ja loodetavasti tuleb sealt uusi nii-öelda kasvandike siia ja saaliigasse. Kindlasti. Nii Pärnusse kui ka miks mitte teistesse üle Eesti meeskondades. Täpselt nii. Isegi Baltik. Jääme ootama neid. Nii, aga vahepeal on TTÜ punkti kätte saanud. Pärtel on ikka tõesti täna oos tundub. Ja nüüd Taavet lõi palli antenni. Pärtel peab hakkama vaikselt siin uuesti seda karjääri suunda muutma. Et võibolla tundub küll, jah. Ikka nurgaründe tagasi tulema, kui siukest mängu veel näitab siin. Tahaks öelda väga kaval löök Tamari poolt, aga kindlasti see nii poolt mõeldud. Et... Mine sa tea, aga jah. Eraldi kombiilksuts asja. Pigem vist mitte. Aga natuke õnne peab olema siin mängus. Aga punkt on punkt ja Pärnule see üks juurde läheb siit. 10-11, Nastar ise ka servima. Jürimaad ikka otsitakse seal. Vastuvõtul Pärnu poolt. Ja nüüd Taavet teeb kolmesest blokist, kätkast auti. No nii, nüüd väikene paussi mängus. Kui ma nüüd ei eksi, siis käis enne muist küsimas asetust. Või on mingi punktidega mingi probleem? Või... Jah. Või uurib, mis need koefitsendid on. Nüüd on juba natuke nilja vist panustada. Ja vist nagu ei tohi ka. Aga ei, pigem vist ikka asetus praegu vaatasid. Jah, 11-11. Arula raskustes, Pärtel ise tõstab. Ja nüüd on pikem palju vahetus. Ja rätseb kätest auti. Jah, ütleme, et nädal tagasi, kui oli see esimene kohtumine siin, siis oli sõike, ei olnud teetud seda nende head hingamist. Nüüd, kui ma olen Tallinnas selle väga magusa 3-2 võidu koduväljakule said, et on tõesti uus hingamine, võiks öelda. Ei, et, seda on juba, jah, seda on juba täna näha, et see meed tuleb. Et nädal tagasi esimeses kohtumises saadi keimides, siis kõiges, esimeses keimis kõigeks 10 punkti, nii et seda on kõvasti juba ületatud. Nii. Ja kindlasti, et kuigi Pärn on see aasta need kaks tiitlid ära võtnud, mis siin on, aga teete ju ikka näitab, et on võimalik mängida küll ja nendega, et mida pikem seeria, siis ka Pärnu mehed väsivad. Ja, ja siis Pärnakad siis... Kuigi olge mausad ooja alguses, ma arvasin, et mida pikem seeria, seda kasulik on Pärnul, aga noh, vaatame. Ja Pärnakad nii-öelda kaitsevad ka oma eelmise aasta tiitlit, nii et... Jah. Ainukest, eelmise aasta ainukest tiitlit. Indrek Kulk, nüüd kaks super servi ja üle tulevad pallid mõlemad põhimõttelised punktid Kulgale. Nüüd on ideaalselt käest Pärtlil. Ja Taavet väga osav löök, aga peaaegu oleks sinna sidemängija Eerma saanud käed alla. Aga tähendab sai käed alla, kui lendas napit auti. Tõsid on ja Jaanis Sirelpuu siin kasutab ära oma esimese aja, siis on 12-15. Ja Indrek Kulk saab oma seeriat jätkata. Ja
Oi, väga hea rünnak nüüd TTÜ poole pealt. Tõesti väga hästi on see tempo täna toimin neil. Kui mõlemad sii ennemuist kui ka Popman on on enamus pallid kõik ära realiseerinud. Aga rätsab nüüd läks planeerima pallingu peale, et tuleks just ikka hüppelt servi juurde jääda. Jaa, aga teeme ka väikse pausi ja oleme hetke pärast tagasi. Nii oleme tehnilised timeoutid tagasi. Seis on 16-13, Taavet Lehtik Pärnu poolt servimas. Väga hea serv. Sander rätsab kätest auti. Ja nii tuleb ka esimene vahetus praegu TTÜ poole pealt. Väljatud lahkub number 3 Taavi Arula ja mängu tuleb number 13 Mart Targem. See on siis puhtalt servi ja vahetus hetkel. Vaatame, kas Sirelgu käik õigustab ennast kohe. Tõesti väga hea serv, aga Raadik oli ka väga hästi siin käes. Ja sama kiirelt tuleb ka tagasi vahetus. Pulk sai praegu põhimõtteliselt tühja võrgu pealt siin lüüa. Ja väga arvada eksib siit. No nii, ja tuleb ka kohe teine vahetus TTÜ poole pealt. Väljakult lahkub TTÜ sidemängija Aleksander Eermaa ja mängu tuleb number 5 Dmitri Korotkov. No, aga ma aru saan nüüd siis toodi natuke ta plokki tugevdama see mees. Jah, ja see sama vahetus siis sama kiirelt taas tagasi tuleb. Ja Marti Keel on taas palli mängu vanemas. Jah, Rotkovine minut kirja, või noh, päris minutist, sest ei olnud seal. Isegi vähem. Aga vähem, statistika lehe peal vähemalt on, et on olemas. Jah. Nüüd tuli küll Marti pani lihaga selle palli sinna. Ah, kõva pomm nüüd tuli siit pulgalt. Ja punktiks ta läheb 19-15, 4 punkti vahet ja Jaanis Sirepool jäägi muud üle siin kohal, kui et tasutab ära oma teine aeg. Esimest games. Täpselt nii, et tundub, et pulk on ikkagi natukene oma vigastusest üle saanud ja on väga hästi praegu esimeses games. Suutnud oma enamust tõstud realiseerida. Jah, et tegelikult hooaeg tõesti on lõpusirgel ikkagi ja mängitakse siis poolfinaalseeriad 3 võiduni ja finaalseeria 4 võiduni. Nii et üks jagu mänge on ja ehk siis aprill on veel väga võrdpalline. Jah, täpselt nii on. Nüüd punkt Sirel poole. Ja ega tegelikult sellega võrdpalli otsa ei saa, sellepärast ju tuleb ju suvehooaeg, rannavolled ja ka Pärnus minu meelest tuleb üks Euroopa etapp. Kuskid mäletan, lugesin natuke, aga täpselt ei meenu, eks sellest kuuleb varsti jälle, aga jah, kindlasti, aga need rannavõrdpallurid suudavad siin mängida need etappe nii Pärnuse mõjal ja on see suur rahvusvaheline, kas ta ei enda üliõpilaste mingisugune eri? Võimalik, jah. Ja kaks pallurit siis tegelikult TTÜ ridades täna puudu nii-öelda, kes siin vahepeal abistamas käisid. Jah, et natuke tegelikult ise ennast lootsin, et nad jõuavad siia appiga TTÜ võistkonnale. Jah, nõlvake tiisar siis. Aga samas tuleb edusoovid neile rannaliiva peal, nii et loomulikult. Aga näed, TTÜ on siit saanud neljasest vahest miinimumi peale nii-öelda. Ja Aava kasutab ära oma esimese aja.
Jah, täpselt nii, et ei saa siin mingi oma vigu väga lubada. Kohe TTÜ karistab ära. Nii, ja ka Aavo keelen pool minutit on otsas. Meeskonnad lähevad tagasi väljakule. Aleksander Eerma TTÜ sidemängija läheb servima. Panustan, et servib see raadiku peale. Aga vaatame. Ja täpselt nii toimuski ja natukene... Jah, 19-19 ja TTÜ on nüüd väga hästi siit 4 punkti järjest saanud. Ning tuline poolfinaalseeria siit jätkub ja väga tihe andmine käib tõesti 19-19. Jällegi raadikut otsib see kord hästi käes, ise mees lööma. No, raadik nüüd ühes blokki vastu, siin ei ole küsimuski. Ja vahepeal otsime ka välja, et mis see rannavõrkpalli see suvi toimub, et ongi üliõpilaste maailmeistri võistlused, mis leiab siis aset 13-17 juuli ja et tegu on ikkagi väga suure. Ja ei kuski moel kui ikkagi Suve pealinnas ja Pärnu rannas. Jah, täpselt nii, et olen näinud ka seda nii-öelda areenat, mis sinna ehitatakse, et see täpselt on sinna Sunset ette see pea väljak tuleb ja ette ja kõrvale, jah. Ja tegelikult on tore, et tuuaks eelmine aasta meil oli siin ju jalgpalli suur EM ja? Rannavolles, vabandus rannajalkas, et oli ka siis väga tuline andmine siin ja väga, väga palju pealtvaatajaid ja et on see Pärnu ikkagi järjest rohkem tuntus kogub. Ja ei kindlasti, kõik tingimused on olemas ju. Maailmakaardil. Meeletult suur rannariba ja aga igatahes üliõpilaste MM sealt ju võib tuleviku tähti tulla küll ja küll. Et miks mitte ka tuleb siit. Kindlasti panevad ka siin Eesti klubid mõnedele silmad peale. Jaa, et 2008 võitsid üliõpilaste MM-ilt kaksik võidu naiste siis naiste poole pealt. Maailmeistrid Marilis Krauman ja Natalia Pratuhina ja õbemedalid Kadriburi ja Polina Pratuhina, nii et on ka sealt meil medalid kirjas. Aga meie mängus hetkel seis on ikkagi väga põnev. 21-21 TTÜ on saanud järgi sellest 3-4 punktisest kaotusseisust ja game läheb väga huvitavaks. Kui läheb huvitavaks, siis pingeliseks, siis Indrek Kulp on alati see, kes need Selle kohustusin öelda enda kaela saab ja punktideks ta need ära ka ööb. Jah, täpselt nii, et ei ole lihtne olla tegelikult tema aseme seal. Ei oleks lihtne olla. Jah, ütle, et kui hakkab jamaks minema, siis teada, kuhu see läheb. Jah. Aga see tõsta nii-öelda tuleb, aga jah, nüüd eksib ise ka pallingul, et 22-22. No nii, TTÜ tuleb nüüd servima Pärnu oma asvandit. Jörgen Vanamõisa, kes siin siis nii palju kui mina TTÜ mängin, et vaadanud olen väga palju platsile pole saanud, aga näed servima meist toodi ja kohe vaatame, mis mees on. Kodulinna publiku jaoks võibolla. Jah, võibolla tõesti. Et sõbrad tuttavad vaatavad ja tahab näidata siin. Tegu ka noore mängumehega. Väga hea serv ja paneb ässa ka siit otsa. No. Igat hea vahetus Sirel poolt, ise ka muigab sinna. Ja see võis olla magus praegu see raadikule, see ässi ja servida. Aga tõesti väga hästi sai selle palliga planeerima ja Aavo kelvut kohe taima audi, kardab lausa seda servi. 23 pärnameeskonnad teine aeg esimeses käimis. Jah, tõsid on. Ühega siis peal 23-22 TTÜ. Ja kui ma ei eksi, siis nüüd teisipäeval sõidavad pärnakadele Tallinnasse mängima. Täpselt nii. Olenevalt siis, mis see... Ja tegelikult ei olenegi, mis see seis siin täna jääb, et seal on võimalik ära lõpetada see asi, mõlema võistkond on. Põhimõtteliselt küll, jah. Mis siin täna võidab, aga samas on võimalik, et see koht, see paar jõuab tagasi ka Pärnus otsus. Jah, aga siiski kolmapäeval, 13. TTÜ ja Pärnu kohtuvad kell 7 õhtul. Ja panid veel ühe ässa. Uskumatu.
No mis vahetus see Sire poolt praegu oli, see Raadik vaatab ka siuksed aega, et noh, ma ei tea, mis nägu ta see oli täpselt, aga hämming natukene. Aga sellised, jah, kaks ässa siia keimi lõppu ka veel panna, no see lööb kogu meeskonna selle emotsiooni taas nii üles, et ja TTÜ Pinkaks kohel laginal naerme selle ja nüüd, aga mees tegi oma töö ära igal juhul ja TTÜ kõigest ühte punkti vaja, et saaksid nüüd esimese keimi kätte. Ja läks lõpetama seda keimi praegu siin, aga natukene läks pikalt ja nüüd Pärnu meeskonnalt tuleb Marti keele asemel Timo Tammemaa blokki tugevdama, sest TTÜ-l on ju kasutada esimene keim palju. No nii, Taavet Tepik, et on eelmine serv läks tal siin. Jah, pikalt lastakse nüüd nii-öelda praadida siin, et oodata, et saaks palli mängu panna. Natukene kinda peale oli näha, et see praegu. Aga toovad veel üles pärnakad selle palli ja Indrek Pulk, kes siis veel. Ja õpetabki TTÜ selle esimese keimi võiduga siit ja väga võimas ründel. Ja teeme väikse pausi, oleme hetke pärast siis teises keimis. Ja olemegi tagasi otse eetris Pärnu spordihallis, kus 2,5 minuti tagasi lõppes meil esimene keim. Ning mehed on taas väljakul kohtumis siis juhtimas külales meeskond TTÜ 1-0 ja nii on ja eelmiste kohtumistega on siis 1-1 nii et ja et mõlemad meeskonnad on siis tagasi väljakul ja täpselt sama koosseisuga millega alustati vaatan selle punkt ära siis mõne sõnaga statistikast ja nüüd Indrek Pulk selle anitas selle antenni selle palli. Igates vaatan kiiresti siin natuke statistikat. Pärna suurim punktitooja. Kolm korda arvata. Nii, Indrek Pulk. Viie punktiga Tamar Nassar, teine nelja punktiga. Taavet Lepik, ma arvan. Ei, Tamar Nassar nelja punktiga. TTÜ poole pealt Sander Rätsep viie ja Siim Ennemuist siis kolme punktiga. Suurimad punktid olid esimeses keimis. Servi ässas ei Pärnu ei saanud see keim. TTÜ vaid kolm, kellest siis kaks lõi, millest siis kaks lõi Jörgen Vanamõisa keimi lõpus, nagu me kõik nägime. Servi vastu võtta Pärnul 74% ja TTÜ 47%. Ma ei kujuta ette, kui TTÜ selle vastuvõttu ka sinna 70% saad, siis on seda väga raske Pärnul juba mängida, kui need TTÜ rünnakul niimoodi edasi mängid. Just. Blokipunkt sai ainult TTÜ ühe. Pärnu ei saanud kütti blokki ette. Servi vigu oli siis Pärnu kokku 5 ja TTÜ ka 5. Ja midagi muud müstilist siin ei olegi. Ja Tamar Nassari tee pandi nüüd nii kinni kui kinni, et Siim Ennemuist oligi eelmise keimi ainukese blokki autor ja mäletan, et see oli ka Tamari vastu ja nüüd sai ta ka teiskord Tamari kinni, nii et nii see paar elu käib. Täpselt nii, et natuke sukkast vaimset võitu on juba Ennemuist siin saavutanud. Ja fantastiline kaitsed TTÜ poole pealt. Jah, kui nüüd peaks punka neile siit tulema, siis on küll kõik nüüd jooksid sinna. Kõik korralik segadus seal on, aga pall on Pärnu väljaku poole peal maas ja 4-2 on TTÜ teist keimi juhtimas. Ja tõesti kaks korda kaitses siin sidemängija ja ei hattu nagu küljega sinna, aga võrgus koodi pall tagasi ja punkt TTÜ-le siin väga ilus kaitsemäng. Tõesti, et nagu ümber sündid oleks selle esimese mänguga, mis siin Pärnus toimus. On tõesti, ma arvan, et see ikkagi see Tallinna kohtumine oli tõi ikka selle emotsiooni ikkagi korralikult välja seda meestest ja väga magus võit neile tuli. Ning on näha tõesti, et siin juba esimene vahetus tuleb teise keimi alguses ära, ehk siis Aavo keel on otsustanud Marti keele vahetada välja Markus keele vastu. Ehk siis kolm keelt
said siin rolli nüüd. Jah, täpselt nii. Aga et minu arust teises gameis, nii palju kui ma kursis, teises mängus, nii palju kui ma kursis olen, et siis ühti kahetust Aavo keele teinud, et lasin mängida natukene ka siin nii-öelda teistel siin Nõmsalul ja Kõresaarel ja ka Markusel, aga ühti kahetust teinud, kui see asja hakkas hapuks. Ei teinud, jah. Et, ma arvan, et andis ikkagi põhimeestele puhke päeva ja ei hakkas oma otsust nagu muutma. Et. Aga jah, nii ta läks. Aga nüüd Tamar Nassar sai sealt enne muist blokist mööda ja võib-olla sai natukene enesekindlust juurde. Ja Raadik väga pehmelt eksib nüüd kuidagi. Ei tea, kas läks seda kinda peal lööma, aga igatahes võrku ta lõi selle palli. Jah, ütleme nii, et see päike järjest tuleb siia poole väljaku peale juba, et kui me peaksime viie keimi peale minema, siis suure tõenäosusega on see varsti siin see pool, kus on praegu Pärnul, et on see päike silmas, nii et... Jah, et peaks mingid rulood ette minema tõmbama, kuigi see on väga kõrgel seal. Noh, nüüd läks küll sinna lae talade alla, et kui oleks sama pall siin TTÜ saalis on, ta oleks kindlasti lakke läinud, aga näed, meil siin on seda ruumi. Ei tahagi luhkustada, aga nii on. Jah, 7-3, 4 punkti on edu TTÜ-l siin teise kiisme alguses. Ja siin enne muist palli mängu vanemas. Ja nüüd läks pikaks, aga eelmises punktis Pärtel näitas, et on ikka väga kasulik mees seal TTÜ platsipäeval. Tegelikult nagu enne juba jutuks tuli, oli ta on tegelikult libero. Ja näitas oma kaitsemängu oskust nüüd seal ja... Ja noor ründaja Arula, selle väga osavalt kätest auti lõi. Nii, Tamar Nassar. Serv käes TTÜ-l. Ja ei saa Sander Rätsepa keegi siin Pärnumaades kinni. Jaa, teeme väikse pausi ja oleme hetku pärast tagasi. Oleme juba pausid tagasi. Ja TTÜ mängijad seal oli, vaatasin, et 40 sekundit oli tehnilist aega olnud ja juba mehed olid väljakaaris rivis, et tahtis aga mängu minna. Ja Pärnu meeskond sama rääkis tõsist juttu, et ei on praegu tehtud, ise saavad karvud, on ooks ees ja ei taha nagu väga mingit pausi pidada. Just. No nii, Rätsep, palli kätte võtnud, vaatame, kas jätkab oma planeerimise ajal pallinguga. Läks nii, aga servisi minu arust kindlasti seal eelmistes mängudes hüppeti. Ma ei eksi minu teada vähemalt. Pigem nagu oli, jah. Aga punkt siit läheb jälle juurde ja tõesti kuidagi nukrad on need Pärnu mehed, kui vaatan neile siin näkku. Et... Võib-olla mõjus natuke näbitavad see eelmine kaotus seal. Aga just TTÜ on täna oma kaitsemänguga selle. Ja kõik eduseisu siin saanud ja väga hästi mängijad kaitses. Ja... Aavo keeldusid püsti ja... Vaatab sinna vahetusmeeste pingi poole ja näeme, et Kardo Kõresaar võtab soojendustressi maha. No kas sa nüüd arvad, kelle asemel? Raadik ma arvan, lepik. Et pigem Raadik, jah. Aga ma ütleks pigem Lepik. Ma võin öelda, et ma piilusin Lepikut, mis Aavo keelsid kastist ära võttis. Jah, et... Jah, Taavet Lepik siiski. Tegi natuke sohti sinna arvamismängut praegu. Tulebki vahetus siis ära. Lepik välja, Kõresaar sisse. Jah, vahe on juba 7 punkti, nii et nalja ei ole. Ei, noh, Pärnu poolt nalja ei ole. TTÜ-l on nalja naban. Jah, täpselt nii. Ja ikka Raadikot otsib Rätsep. Eeldasin, et... Ja Indrek Pulks on kaks tükki eksinud juba viimase... Sest kahest löögist. Jah, huvitav on seis, et 12-4 ja Aavakel tegi selle vahetus ära, aga ühtegi timeout ei ole nagu ikka kasutanud, et 8 punkti ja kasvab, võiks öelda. Jah. Aga nüüd läks pikaks, jah. Ja tuleb ka vahetus tagasi siis sidemängijate poole pealt, et... Ei taha praegu Aava vist võtta, jah. Vendade vahetus nii-öelda. Vangerdab siin mängijate vahetusega natukene, et... No, väga Aavas ei saa kahelda, aga mausid tegu on ikkagi legendiga treenerite maastikul Eestis, nii et peab usaldama tema käike. No
No nii, kaks punkti nüüd on järgi saanud Pärnu, vahe ainult 6. Kõrsti see ei ole ainult, aga ideaalne vastu, et Pärtlit raske serv oli küll, aga ja blokis oli väike auk sees ja palli saad läbi mahtus, nii et Tänne esimeses keemis rätseb, sain siin 10 tõsted kokku ja sellest 5 lõi punktiks, sest 50% põhimõtteliselt jah, see keim usun, et juba hakkab liigub siin sama voola. Raadikul hästi käes. Ja tõesti, kuidagi see mängupilt ei ole üldse see, mis ta siin oli nädal tagasi. Nagu näha, siis nädalaga võib päris palju asju muutuda ja tõsid on. Võtske Nõmsalu särgi maha ja no nüüd ongi see number 1, et tuleb Kraadiksid puhkama ära. Kõresar on hästi käes ise. Ja, läheb võimselt siin kohe panema, aga teises mängus Kõresar vist tegi päris hea mängu, nagu ma kuulsin. Ja noh, kahte käimiga nägin. Ja oli tõesti, Kõresar väga hästi mängis. Läheb Kõresaar servima. Pikalt põrgates. Ja pikalt auti. No nii, aga võrreldes nüüd siin mängu algusega on Pärnu nurgaründajad. Need, kes alustasid, istuvad pingil ja need, kes eelmine mäng lõpetasid, need on mängivad. Jah, võib nii öelda küll, ongi. Aga nüüd pulk lööb selle võimsalt ära ja siia tõesti on vaja seda emotsiooni ja vaibi vaja. Jah, ilma vaibit ei tehti siin midagi. Tõsid on. Aga siiski 7 punkti nüüd läks kust. Jah, ei ikka õige, kõik on õige. 7 punkti. Peeti on päris arvestatav edu. Kõresaar hüppas küll meile eetlikult siia palli järgi, aga kätte ei saanud ja teine tehniline aeg siis, teises keemis, vabandus, jah, ikka teises. Ja juba on vile kõlanud ning pall on taas mängus ja väga hästi sinna taha ristnurka nüüd. Vanameister Nõmsalu siin sihtis ja punkti juurde tuli. Jah, oli kolm blokk ees, aga tavaralt tõsta jäi ka väga kaugele, nii et aga lahendus olukorra ilust ära. Aga jällegi, et pall ise on aeg hukkunud, et teetüü mängijad olid seal all, et sai käe alla kõik. Aga see kord kahjuks ei õnnestunud päästa. Jah, on näha ka, et keel, kellel on väga tugev serv, et paneks järjest rohkem selliseid kindla peale pallinguid siin, et nüüd rätseb. Ise näitab näpuga, et ei olnud, aga alumne kohtunik vilistas võrgu puute. Punkt Pärnule. Ja vaatame, kas Martin nüüd paneb natukene servi juurde. Eelmis keimis tuli küll ikkud kõvad servitalt ja ai oleks. Oleks üle läinud, oleks küll kõva serv olnud. Aga ei läinud. Jah. Vahe ikka 7 ja keimi lõpp hakkab lähenema. Kõrge tõste nüüd pulgale ja kolmesi blokki vastu. Väga hea sooritus. Aga see kuuene vahe praegu püsib ja raske on Pärnu poole pealt vaadatuna, ütleks. Jah, et just kuidagi võrgust on eemale saadud selle planeeriva pallinguga jälle Pärnu meeskonna. TTÜ lööb väga head servi. Et ju veel endal on serv käes, siis ei ole probleemiga rünnata. Ja endiselt ei ole avakeel mitte ühtegi timeouti veel kasutanud, mis on väga huvitav. See on tõesti huvitav. Ma oleks juba ise oleks juba kaks pikku võtnud, ma arvan, kui ma oleks treenud. Mul oleks vähemalt 5 päeva. Aga see selleks.
Nõmsalu tõstab Küresaar nüüd. Noh, läinud seda raske palli ründama ja TTÜ saab vastata. Ja endiselt pikk palli vahetus nüüd, kes saab selle punkti siit. Mõlemad poolt väga ja kaitsemäng. Ja saab selle TTÜ endale ja läheb aga edasi. 19-11, uskumatu. Aga nii on, et need kaardid on pöörand teise külje. Ja siin enne muist, palju mängu panemus. Ja ikka pulgaal need rasked ja sõudad lahendab ära. Ja esimeses keemis siin palju siin pulk ründas. 7 korda ja 5 ei maha, nii et 71%. See keim on kindlasti see protsent natuke kehvem, aga... Aga noh, sellest räägime juba kolmanda keemi alguses. Tamar Nassar, päästa annab. Aga kaitse Marti keelet nüüd. Ja nüüd lõi küll väga kõrgelt. Päeva pikkime kindlasti siit, jah. No nii, vaheldus ka 6 punkti. Tamar Nassar jätkab servimist. Väga hea serv, väga hea serv tõesti. Aga väga hea tõste Pärtli poolt ja nüüd oli ilusti kolmene plats seal. Pärnu võistkonna pealt ette ehitatud ja Jaanis Sirenepu võtab oma siin. Jah, viie peal on Pärnu saanud, aga vähemal ta rohkem neid lasta ei taha, nii et... Jah, kas see oli esimene aeg, siis teed tüüli, jah? Jah, selles keemis üldse esimene taima autot. Taavo pole isegi selle seisukalt tõesti ühtegi ära kasutanud. Taavo ei taha raisata, aga taima autot. Mitte, et need, jah, järgmine keem saaks neid rohkem kasutada, aga nii ei ole, jah. Nii, 3 minutit saab väga kiiresti läbi. Tamar Nassar jätkab servimist, eelmine serv tuli väga hästi välja. Vaatame, kas otsib siin ikkagi Pärtlit uuesti. Täpselt nii oli, natukene raskustus Pärtel. Ja nüüd lõpuks on, et saadi ka rätsad kinni. Jaa, Pärnu blokk on väga hästi tööle hakanud, võiks öelda, et... Ja vahe 4. Ja endiselt pulk. Ja toob punkti ära. No ka jube mees, kui sükkest palli ründama minna, see oli väga raskus, et 9 meetri pealt tõstetud. Ja Sirelbu tõmbab teise ajal siit kohe otsa ka, aga siin 3 on vahe tõesti. Kui Pärnu peaks siit selle keimi võidu võtma, siis müts maha. Kui oleks müts? Jälle ei ole mütsi. Ei. Peaks järgmine päeva panema. Väljas on juba 12 graadi vist Pärnu oli. Aga siis oleks vähemalt järgmine kord midagi maha võtta. Just. No nii, aga Tamar on igatahes teinud tõesti, jah, super servid siin. Ja 7 punkti pealt, kui ma ei eksi, tuli Pärnu 3 peale. Aga 3 on ikkagi üsna soliidne edu teeti juurde veel. No nii, vaatame, mis saab Tamar Nassar servimas. Nüüd läks pikaks. No napilt. Jah, tõesti väga napilt, aga... See S-palling oleks siia sobinud küll Pärnule. Aga Sirebu jällegi... Sirebu oli ma 2 punkti on taima autodega võetud vist. Vähemalt 2. Ja mu seal on serv käes. Kõrresaarel. No... Õnnega pooleks tegelikult, aga isegi oleks võinud ikkagi minna ründama seda palju siit.
aga punkt kirjas, mis seal ikka. Ja vist oli neil kokku lepitud natuke kiirel tõsta ja kõre lihtsalt Martin pani kõrgema, et ei olnud tal nii mugavselt tõsta ka, et aru saadav, aga tõsta oli olemas ja kõre saar punktid seda lõi. Ja hästi kõre saarel nüüd käed vahel. Järve külki kaitses siin ühe käega hüppab sealt ja nüüd tuleb, näed. Ja Jürima toob ära selle, lakati täit terveks sel korral, aga Pärnu kiire võimalus vastata. Ja endiselt pulk ja leitakse pulk üles ja pulk lööb need ära. Tõesti väga pingeline teise keimi siin lõpp läheneb, nii et kaks punkti vahet ja 18-20 siis Pärnu hetkel kaotusseisus. Jah, aga ikkagi jällegi hea kaitsetöö TTÜ poiste poolt, et ei jää ükski pall ilma võitluseta maha seal. Endised toovad ära pärnakad ja taas Indrek Pulk. Millal Pulk huvitab mingit... see kardama ei selle palli pealt tahtsid panna praegu. Ma jah, aga nüüd läks ründama. Ma just tundus, et miks ta esimest palli niimoodi ründama ei läinud. Et siis oleks aga esimese korra maha läinud. Aga tõesti, vahe on minimaalne. Nägime siin selliseid seise vahepeal, et hoia peas kinni, aga näed, mehed on ära teinud. Avo keel pole ikka veel ühtegi taimauti kasutanud. Ja ma arvan, et ei kasuta ka. Joo, et näha, aga Kõresaar küll paneb väga emotsiooni mäng on praegu tal. Viskab see rusikaid igas suunas. Või punkt löödud, nii et löödud. Hästi Järve külg nüüd siin. Ja uuesti Kõresaar ja tõesti mees on noos. Läheb neid jõugasi maha lööma ja... Aga nüüd väga õnnetu punkt. Jah, nüüd ei tea, kas oli õige mõte siin üldse hüpata, et rätseb. Oli vist rätsel, tagant kiinist hirmsel hüppega küll tuli, aga ünnakus asja tund, et oleks pidanud välja tõmbama võrgust ja palli lihtsalt mängima kaitses, aga noh, see punkt on läinud. Ja teed tüüd jällegi kahe punktine edu ja mängi tuleb Mart Targem siis Taavi Arul asemel. Läheb mees servima. Jah, see Jörge Vanamaisa võibolla isegi oleks ja... Ma arvan, et see on tal järgmine käik. Järgmine käik, jah. Ja, täpselt, endgame on täpselt sama situatsioon. Et... Ja väga... Väga kaugele läks see kõsle. Aga... Martin samas oli väga raske ta palli jälle tõsta ja müts maha, et ta sinna pulgale selle pani, et... Klopp sinna nii hästi jõudud. Aga vaatame nüüd. Tagasi vahetus toimub Arulo väljakule tagasi. Kas järgmine... Kas vana mõisa osutub täna jokkeriks, et tuleb järgmine punkt siis jälle servima, aga sinna vaatame, sinna alles jõuame. No nii, kõre saa servimas, vahe minimaalne üks punkt, aga kõva serv. Ja saavad pärnakad seal kaitses uuesti selle ülestuu ja endiselt Indrek Pulk, seda oli näha, see oli teada ja see on punkt ka. 21-21 on viigi numbrit tablool, uskumatu, tõesti väga selline nauditav teine keim võiks öelda. Jah, täpselt. Nauditav võrdpall. Pärnu publik teeb ka siin kõvat lärmi, et väga palju neid ei ole, aga noh, pool. Jah, 8 punktisest kaotusseisust on päris hästi välja tuldud ja no ilmselgelt seda keimi võitu ihkavad nad siit väga. Ja nüüd ei olnud praegu võrdpalli jumala Kardoga. Et väga napilt see. Väga napilt oli puudud, et rassist tuleks üle. Veerenud see pain. Raadik tuleb veel siin Nõmsalu osamel. Aga huvitav lahendus. As tuleb servi vastu võtma siin pigem, et Nõmsalu sai siin jo eelmises mängus kõvasti vatti vastu võtma. Tuleb ka Taavet Lepiks siit tagasi veel ja võtab number 8 Kõresaare kätte. Väga huvitav taas. Et mis plaanid siin Aua keelel on nüüd? No, nüüd pandi Järvekülele ka üle pika ajaks asja. Aavo keel võtsis time outi nüüd. Nüüd vist ikkagi ka, nüüd on aeg. Et ei ole siin mõtet neid niisama ära lasta. Pärnu võistkond
on väljakul, TTÜ alles ajab juttu. Aga vaatame, kas ei tule Vanamõisa, tuleb hoopis Korotkov jälle siin sidemängi ja Eerma asemel blokki. Jah, no vahetusel küll kõvasti selles keemis tehtud, võib nii öelda, et mõlema poole pealt. Serv käes Pärnu poole pealt. Raadik. Ei saanud ilusti TTÜ mängijad siin käsi üle võrgu viia. Ja TTÜ seda mängija. Tuleb tagasi väljakul. No nii, Harri Palmar. 22-23. No kes oleks uskunud siin täna nii põnevalt võrkpallijalgpallit? Mina ei oleks. Mina aga mitte, et täna usub kohe ära. Et... Ja enne muist toob esimese sammukese lähemal tähendab mitte esimese. Esimese keem pallini, jah, TTÜ võistkonna. Täpselt nii on, jah. 24-22. Võimalus see keem lõpetada nüüd. Number 6, Aleksandr Eermal. Ja oi. Noh, Pärnu õnneks nüüd tõesti Kõresaarelt väga selline... Kev vastuvõtt otse võrgu peale, aga mingi valemega suutis siis nüüd TTÜ mees auti rünnata. Jah, Pärtel ei saanud seal pihta. Õieti pallile ja võtmi Saavo keel tegi praegu, võit time outi siin. Kaks Pärnu enda servi ajal. Kindlasti on seal nüüd räägituks kirjalt läbi, kellel servida, kuhu blokk tuleb, kes kuidas kaitse istub. Ja see pisi asjad. Martil on siin kindlasti nüüd, isa tegi elu raskemaks, et tõttis tema servi ajal time outi. Aga noh. No nii. Tule hetk. Läheb ühtlalt servima ikka Marti keel. Ja pani sellise lihtsama, aga jah, Pärtel ründab trossi, saa. Aga pall kerib üle. Ei saanud, Pärnakad väga tõesti tuline lahing oli, aga teeme väikse pausi ja oleme hetke pärast tagas. No nii, oleme tagasi pildiga. Kolmandas keemis. Pärnu spordiallis. Kaks väga tulist lahingut on siin olnud. Keimi mõttes ja mõlema täpselt sama skooriga lõppenud, 23-25 Pärnu poolt vaadates. Ja TTÜ-l on siin üks keim lahutamas neid, minna seda poolfinaaliseerit juhtima. Väga magus võib see nende jaoks olla, kui see võõrsid, see võit peaks siit ära tulema. Aga sinne vaatame, Pärnu sai siin eelmise keimi lõpu soo sisse ja vaatame, kas suudavad samamoodi jätkata. Igatahes võistkonnad on väljakul, ootavad kohtunikud kantsid loa. Ja mõlemad võistkonnad on täpselt sama koosseisuga, millega mängu alustati. Kahepeal toimus küll väga palju vahetus, aga alustatakse ikka sama koosseisuga. Ja Marti keel alustab siit kohe äsaga, nii et pole maha algus. Nii, kiiret üle. Statistika. Suurimad punktitoojad selles Indrek Pulk Pärnu poolt ja Taavi Arula, seekord siis TTÜ poole pealt. Servi vastuvõtt oli Pärnu siin lausa selle rünnaku ära. Sauti see 61%, kuigi mängupildi järgi ütleks küll, et see natukene vähem, et oli jätku raskustes. Aga igatahes TTÜ-l seekord ka 65% vastuvõtt, nii et igati okei. Blokke sai Pärnu kaks tükki, TTÜ kõik ühe, servi ässasi. Ainult TTÜ võistkond sai siis ühe, Joonas Poppan sellega hakkama sai. Ta rätseb Sander sai siin 8 tõstet, ründas endast maha 3. Ja Taavi Arula eelmises keemis siis sai 9 tõstet ja ründas 5 punktiks, nii et väga sõike... No ei ole ainult ühe mehe peale ehitatud see mäng TTÜ poole pealt, nii et seda on ainult hea näha. Jah, ja Pärnu kohe nüüd 3 punkti järjest saan ja Marti keel kohe siin servi algul väga-väga tugevat servi näitamas ja õige ka, et võibolla siin nüüd selles peitubki asja võtki nii.
Jah, võibolla tõesti, aga vaatame siin, kas see... Ja seeria lõppes siin, tahtsin jõuda. Ja Paik on vahepeal jõudnud nüüd teisele poole, nõljakult siin. Ma räägin, et kui siin läheb viie keemi peale, et siis on see, siis on natuke halb. Siis ta juba jõuab sinna. Ja praegu ta jõuab veel ei vaista õnneks näkku seal teetü poole peal meestele, et kes blokis on, aga võibolla viiendas juba haistab. Et seda näha ole. Oi, vabandan, ikkagi tegelikult ju ei ole põhikoosseisuga alustanud, siis Kõresaari on mängu jäänud lepiku asemel, pantääli seda alguses. Jah. Et, no eks profi ka eksivad, mis pole hull. 4-1. Jah, jah. Päris aus oli siis. Ma nüüd vaatama hakkan, siis Tammeme on ka mängu tulnud Valmari asemel, nii et... Ruttasin ikka natuke hetki siin kiruga. Jaab, siin pallitirukud ei saanud. Praegu on ta palli otses, üksteisel veeretatud, vaid Raadik palus otke mõtlemise aega. Kuna see pall takistas ta servimist. Ja Kõresaar nüüd Pärtli võttis panna kinni. No nii, kas kordub nüüd eelmine keima ainult teises võtmes, et Pärnu läheb juhtima ja siis teetüü hakkab seda kõvasti taga ajama. Elame näeme. Esimene vahetus on juba olnud, et võeti Madis Pärtel väljakult ära ja tema asemele tuli Dmitri Korotkov ja võeti ka time out. Jah, Sirel puhu siis 1-5 seisul. Otsustas teha väiks pausi. Hea, topis teistuguse taktikaga treenerid on, et Aavo Keel siin mäletatavasti ei võtnud ühte teema auti siin, kui vahe ju vahe pikemaks läks, et vangerdas vahetustega, aga Sirelbu võits kohe ajamaha. Ei oskagi nagu öelda, kumb parem parem. Noh, mõlemad kogenud, igatpidi kogenud mehed nii väljakul kui treeneri rollis, nii et ja. Eks teavad, mis teevad. Nii, aga Raadik saab palli jälle mängu panna. Jürimaa seal kohe leitakse ning... Kõresaare küll võid käed alla, aga pall läks võrgu peale ja enne mõist selle maha lõi sealt. Nii, uus mees siis väljakult, Dmitri Korotkov, kes on eelmistes keemides käinud ainult blokki tugevdamas, saab ka esimest korda servida. Aga see läheb pikaks, jah. Tammema. Kõva servaga hästi käes. Martil oli käed allaga. Aga ei suutnud teised seda palliselt jätkata. Ennemuist servimas ja Pulk nüüd väga võimsalt rinnab. Pulk sai siis eelmises keemis lausa 14 tõstet, millest Kolm eksis, kuus lõi punktiks ja ülejäänd jäid siis mängu. 43% tema rünnaku efektiivsus. Noh, olge vausad, et enamus tõstud olid ikkagi väga raske, et tale lüüa ka seal. Ja Nassar paneb siit ära. Ja 8-3 Pärnu ühib, teeme pausi ja oleme kuulest taasi. Olen tagasi, et Pulk juba jõudis palli mängu panna. Väga hea serv tuli sealt. Teetu rünnakust asja ei saanudki. Ja Tamar Nassar toob järjekordse punkti Pärnule. Ja nii tuleb ka kiirelt siin Teetu poolt tagasi vahetus. Pärt on see natukene puhata. Korotkov.
välja. Ei taha siin kindlasti Sirje kohe oma teist time-outi ära kasutada. Siin pole pärast võtta midagi. Ja nüüd kolmene blokk Pulgale ette ehitati. Suutnud sealt mööda rinnata. Ja vahe viis. Rätsep servimas. Ikka jälle raadikut otsib. Ja hästi tuovad siin ühe käega ülesse. Ja... Aga nüüd ei olnud rohkem enam valmis selleks seal. No nii, viimase blokki autor Kõresaar läheb ise ka servima. Nüüd on hästi käes serv. Ja Taavi Arula. Taavi Arula nüüd eksib serviga. Tamad Nassar vallimas eelmise kemi lõpus siin tegi väga head servid ja aitas Pärnu järgi. Aga sellest ei pisanud ja nüüd Sander Rätsep lahendab ilusti olukorra ära pikki viiri ründas. Joonas Popman servimas. Kõresarvel hästi käes. Pulgale. Ja Pulk endiselt lööb ära need kõik pallid, mis ta on peaaegu kõik, mis ta on ette pannakse. Ja nüüd Kõresaar näitab vahetust, tõmbas samal, hoiab taga reies kinni. Ei ole see hea uudis jällegi Pärnule. Hetkel nagu ei teinud aga midagi, et võttis see servi vastu, aga juuda siis kuidagi kohe peale seda vastuvõttu mingisugune asi seal reies läbi käis ja palus ise vahetust. Vaatame, kas ravitakse seal kordida. Tundub nii, et... Tundub, et vankab ikka kõvasti seal just selle... Pingi pealt sinna kõrvale ta läheb. Kas tagareie üleosa või siis sisemine osa midagi seal natukene igastada saidal. Aga igatahes Kavet Lepik tuli tema sinna mängu ja... Ja vaatame, kuidas ta hakkama saab, aga natukene Martti siit pidi päris pikast sprinti tegema, et seda palli tõsta ja natukene antenni taha läks ja Pulgale saadeti seda pakke ette panna. Eermaa servimas. Ja Pärtli kätest palli auti. Pärnu võistmine kapten Adam Saadik servimas. Pole veel täna sellest pauku tuntel sealt servimise ajal. Vaatame, kas nüüd, äkki, no, nüüd läks kõvemini lööma, aga Jürimaal hästi käes. Ja Indrek Pulga. Rinni löök läks pikaks, ei saanud praegu palille pihta hästi. Aavet Lepik, väga kõrge hüppega on see mees.
punkt Pärnule 14-9. Täpselt nii on, Timo Tammemaa pallimas. No, pani siit oma halja servi praegu. Ja endiselt. Pulga peale pannakse ja pannakse ette ka suuke kolmene, ikka väga-väga võimas müür ja tõesti sealt ei saa mööda. Aga Indrek Kulkmit. Igal juhul 10-14, 4 punkti vahet, kolmas game ja lahing jätkub. Ja raadikut otsitakse täna siin see kõrge kõvasti. Ja TTÜ on nüüd leidnud oma blokki. Siin enne mõist palli taga. Planeeri palling ja ise pakkunud raadikut. Otsib täpselt nii, et ja ise kolm meetri peal. Ja on ideaalselt käes. Ja nüüd ka Pärnu sai. Rätsepal väga raske oli seda palli lüüa sealt. Tuli nii päris külje pealt. Just. Indrek Pulk, 15-11. Hästi käes, Pärnu. Arula. Tõesti, blokk on teetööl väga võimas. Lander Rätsel, palli taga. Serv tuleb päris kindlasti raadikule. Raadikul see kord hästi käes. Ise teate. Ja nüüd. Olgem ausad, oleks peaaegu selle palli ise kinni püüdnud. Aga teine tehniline aeg ja vaatame reklaame. Reklaamid vaadatud, võistkonnad jõutavad väljakule tagasi. Vahe ikka 4 punkti, see on juba päris algusest peale, see 4 punkti on see püsinud, see edu Pärnul. Jah, ja püsib edasi hetkel. Jah, et on ju TTÜ siin, kes alles iluti meiega liitud, on TTÜ 2 esimest keemi võitnud ja on 2-0 hetkel juhtimas. Ja nüüd oli küll ideaalselt käesse vastuvad TTÜ-l, aga natukene läks pikaks rindelöök ja Popman või palju auti ja Sirelgu kohe aeg maha, ei ole siin pikka võidu midagi. 5 punkti on juba üsna raske siin, kuigi Pärnu tuli eelmises keemis tuli järgi isegi rohkem, 7-8 punkti oli see vahe. Jah, ma just mõtlengi, et kui nüüd Pärnu tõesti peaks võitma, siis see päike on ikkagi väga siukse huvitava kõrguse peal juba siin taalis. Nii et... No ehk ta väga ere ei ole, et väga... Ehk mänge ei sega, aga... Aga jah, samas... Vaatame. No ütleme nii, et päikseprille keegi veel ei küsi. Et nii hulga ehk ei ole, kõige täpselt ei teaks, tohib üldse saalis mängida päikseprillega. Usun, et ei tohi. Jah, aga Taavet Lepik on pallimas... Tööl, siis mõlemad timeoutid kasutatud, Aavo kellel jälle pole ühti kasutatud. Aavet Lepik siin praegu serviga. No nii, mängu tuleb siis Mart Targem, Taavi Arula asemel. Läheb jällegi servima. No Sirelbu peaks siin Pärnu oma poissi, Jörgen Vanamõisat veel kasutama. Esimeses keemis ju pani siin 2 ässa Pärnu. Aga vaatame, mida suudab. Targem, Mart. Hea serv, raadik oli hästi ka käes. Ja väga kiire vastus Pärnult, tõesti. 18-13. Ja Nassar pallima minemas. Tuleks kiireta tagasi vahetus Arula uuesti mängu. Tamar Nassar
varulad natuke oi ja see oli ise eest oleks päris tore lahendus olnud, aga natukene lasi sügavale sisse ja ikkagi liikuti soe pall ära. Õigem nii kaks puudet. Ajatukene vaja väljakut kuivatada TTÜ võistkonnal. Jah, tulemas siis TTÜ poole pealt vahetus. Väljakut lahkub number 6 Aleksander Eerma ja tema asemel number 19 Fredrik Kalmberg. Jah, et tegu siis sidemängija vahetusega. Äkki juba Sirjelma võttis oma põhisidemängija välja, et nad natuke puhkust keskenduda neljandale geimile. Ja serv Tamarit, jah. Nassarit, jah. Ja pidi kohe tegema, aga Kalmberg siin esimese tõste, alt tõste, et jõud sa vastu, et üldsegi hästi käes ja Pärtel selle palli pikalt tausti lööb. 20-13, vahe juba 7 punkti. No ütleme nii, et kui teete ju tahab, siis on nüüd viimane aega hakata, kas lõpus kurti tegema. Ei õnnestu see tõste praegu siin Kalmbergil. Jah, et 21-13. Ja Rätsep päästis selle palli teravalt kuidagi üle anda, et mitte liiga lihtsalt Pärnu elu teha, aga söötis otselt Rossi palli. Tõest Tamari poolt väga head servid. No, palli suutsid küll kolme puutega üle võrgu Pärnu mehed mängida, aga ei lugenud. Ja noh, oleks nii auti läinud. Sest palli kukkus vastu maas lama indekulp, aga samas just samal ajal maas. Ja ei nüüd asetuse viga. Tagaliini mängija vahetasid liiga varavistama, nagu ma aru saan. Ja Sander Rätsep, jah. Jah, Sander Rätsep siin praegu ütles kohtunud ka, mis sa mulised, ei olnud midagi, aga ikkagi tundub, et oli. Nii, Marti Keel. Tuge serv, aga auti siin meetritase jagu. Jah, 15-22, 7 punkti vahet, keimi lõpp on väga lähedal juba. Fredrik Kalmberg servimas. Tundub, et Sirelbu on täna annud ikka, et annud käsu servida raadiku peale ja otsida raadikut seal. Muidugi pärnakad ei ole rahul siin kohtunike otsustega, aga seda nad paraku ei muuda. Jah, et apeleerisid sellele, et keegi blokki mängijatest, blokkis olevatest mängijatest said pallil pihta, aga kohtunikud arvasid teistmoodi natukene. Ja nüüd Ivero hüppas palli eest ära, arvas, et läks auti, aga napib piiri peale. Ja väike vale arvestus, aga no olge moos, et see oli ka seal piiri peale, et väga palju, väga vale valik ei olnud. Raadik on ka nüüd kõvema servi leidnud omal. Ma ei saa aru, kes seal seda palli nüüd võtma peaks. Tegi nad, jah, kahekesi mängisid see Tammema ja Järvegi mõlemad tahtsid tõsta. No tavaliselt on see probleem, et keegi ei taha tõsta, siis vähemalt see kord Pärnu mehed tahtsid mõlemad tõsta, nii et hea see. Aga 23-17. Järvegi kästi käes. Tammema, jah. Tammema lihtsalt null emotsiooni ja lihtsalt tõstis käe ja üle see pall läks, nii et aga tuleb jälle au anda, et väga kiire reaktsioon Tammema poolt. Jalad maas lihtsalt. Palli üle. No nii, vahe nüüd ainult 5. Natuke on järgisalt teetu mängijad. Jaa, serv Pärtli poolt. Ja nüüd Taavet. No nii, Sander Rätsep ka kinni. 24-18. Võimalus siis Timo Tammemaal see game lõpetada.
No, ma olen päris kindel, et ta läheb seda väga kõvat reservi lööma, siis me praegu vaatame. Jaa, kindlasti. Sest vahe ikkagi on, 6 punkti, üsna soliidne ja nüüd aga pall veereb sinna. Ot, näed, võtta näpust. Ei läinudki kõvasti lööma, läks hoopis kavalalt. Just. Punkt juurde siis TTÜ meestele ja 19-24 on veel võimalus õhus. Ennemust. Epikul lõpukene käes. Ja Taavet Epik lõpetab selle game ära seisuga 25-19. Nii siis teeme väikse 2,5 minutit pausi ja oleme ette pärast tagasi. Ja kolmas game lõppes siis Pärnu võrkpalliklubi võiduga. Kindlasti Pärnu ei taha siin midagi anda ja vaid tahab selle mängu siin kodus kindlasti ära võtta. Siis on natuke mängupalli on kadunud siin, otsitakse taga. Aga leidki kuskilt varu pall ja neljas game võib jätkuda. Jah, meie näeme siin hästi, kus see pall on. See on sekretäride kohtunike pingi all siin, jah? Jah, laua all. Alati öeldakse, et tuleb otsida kõige lähema koha pealt. No, see rikku. Õnneks palle on mitu, nii et saame mänguga jätkata. Ja Tammema nüüd väga kõrgelt esimese punkti kohe Pärnule toob. Nii, kiiresti kolmas game, statistika, suurim punkt on, et Pärnu poole pealt Taavet Lepik erkes siis kõige suuremaks 4 punktiga, TTÜ poole pealt Ander Rätsel 5 punkti, servi vastuvad Pärnu 62% ja TTÜ 50%. Ja Raadik väga hästi annitab siis kohad üle. Blokki, jah. Nii, blokki punkte 5 Pärnul ja TTÜ lase 6. Ja nendest kolm pani siis Sander Rätsel. Nurga ründa kohta väga, väga aus saavutus. Servi asso siin TTÜ see käime ei saanud. Pärnu sai ühe. Jah, Pärnu juba 3-0 ette saanud, Marti Keel taas näitab siin viimi alguses kohe super servi. Jah, jah, mida see muud mõnitavad polegi ja kas täpne eelmise game'i koopia, et siin Marti pani 3-0 Pärnu ette ja neljanda eksis, vaatame kas noh, see kord pani veel selle neljanda üle. Nii et. Ja Raadik toob blokis ka veel punkti ja väga kiirelt, et 4 punkti on siin Pärnul läinud ja Sirel puhul ei jää siin muud üle tõesti, kui kohe saa aeg ära kasutada. Jah, et Marti serv kindlasti on väga hästi toitnud siin ja kuigi sai ühes bloki vastu praegu Madis Pärtel kahel soonist rünnata, aga tõsta läks natukene peale ja Raadiku käed olid nii hästi peale, et ei saanud seda kuskil keerata. Aga jah, 4-0. Aga isegi game läheb, kui see mäng läheb siin 5 game peale, siis ei ole siin midagi kindlat, sest nagu me teame, 5 game on lühike game ja seal võib alati kõik juhtuda. Täpselt nii on. Nii, Marti Keel jätkab servimist. Vaatame, kas suudab siin mingi pikema seeri teha. Mingi 15 servi käitiks. Ma tean, noorte klassist on küll löönud siin 15-16 vähemalt selliseid seeri. Aga see oli ka ammu nii, et Kärvekül tõstis pulgale, pulk blokkist autu. 5-0. Jätkub Pärnu punktide rada. No, Sirel puhul nüüd tõusis püsti ja ütleme, et natuke riidleb seda oma mängijatega. Ja Marti Keel pani nüüd väga kavala servi. Ei olnud ükski mees valmis, kõik alles rääksid seal peatreeneriga juttu. Aga tõenäoliselt on järjekordne võimalus rünnata ja nüüd Timole löödi müts võrkpallurite keeles. Ja no punkt ikkagi Pärnule. Mulle tundus siit tegelikult, et oli see sees, aga
Ja kui päris aus olla, siis isegi vaatasid sees, aga Taavet seal kuidagi blokist tagasi tulevad palli hakkas nagu võtma, siis ei hakkanud võtma, siis juba pikali ja sinna sa maandus, nii et peakohtunik ei näinud mitte midagi, kuna Taavet oli ees. Aga noh, see on juba ütleme eelmine olukord, et siin jääb juba järjekordne lahing, palli vahetus. Ja nüüd lõpuks ometi rätseb, saad ka punkti TTÜ ühiskonnale toodud. Aga jah, Timo see ei suutnud oma käsi seal blokis nii kiiresti kokku panna ja löödi ja kätte vahelt kohtus pead palliga ja põrkas see päris kõrgele õhku. Tundus, et jälle sinna piirikohtunik tõstis nagu lippu, et oleks auto, aga siin juba karjasid kõik kaugelt sees ja siis näitas ka sees. Igal juhul punkt TTÜ-le, 26 on tablool, 4 punkti vahet. Jah, et ma ei saanud aru, miks siin Pärnu mehed seda palli kohaselt maha ei löödse nurgu pealt. Aga noh, juhul, mis ei teavad. Igatahes, serv läks pikaks ja 7-2 on seis. Andrus Raadik palli taga. Andrus üks natukene kergema servi, aga ja nüüd Taavet endas natukene blokkis kaugele ja rätseb see põhimõtteliselt ühe nurgu pealt kõrgult selle palli. Tundub, et ka Pärnu kastimehed on soliidse pingi peale üle kolinud. No, see on nüüd muha. Seal ikka see püsti seisad, kus saad istada tooli peal. Jaa, aga 8-3 Pärnu ühit ja väikse pausi hetke pärast siis tagasi. Esimene tehniline time out on lõpuni kulunud. Jah, ja päike on tõesti juba mängijatel nii-öelda juba paistab näopeerini jõudnud, nii et õnneks midagi väga hullu ei ole, et endalgi siin juba natuke nagu kuidagi mingi nurgalt tuleb, et aga eks segavaks faktoriks kindlasti. Nüüd Amemalt väga võimas pomsid nüüd. Ja Taavi Arula. Ja palli blokist auti. Kissitavad küll seda natukene, ma ei saa aru, kas see on nüüd väiksest või see on lihtsalt. Sõksest. Et ei õnnestunud midagi. Sander Rätsep. Planeeriv palling. Ja ei jää maha see Tamari ründelöök. Ja toovad ära siit TTÜ mehed. Ja väga kiirelt ja hästi sai Pärnu siin ühe see blokki vastu nüüd. Pulk põhimõtteliselt, jah, siin raskust ei ole. Nii et 9-4. Käes kartel ja ei nüüd samamoodi tegid vastu, rätseb ei ka ühes blokki vastu ja see on selline väike diagonaalide võistlus teeb oma vahel. Tundub nii. Taavi Arula on valmis servima. Pikalt põrgata. Palju õhku. Kõik lühike serv. Aga Tamari ründelööb tuuakse kaitses üles. Ja Madis Pärtel lööb. Natukene kuri vist sidemängija või ei saanud aru, kas enda või sidemängija peale. Pigem ikka enda peale, kus praegu. Jah, 10-5 on tablool. Kodumeeskond siis 4. keemi poolega juhtimas. Ja mäng jätkub. Taavet Lepik valimas. Väga kõrgele viskab selle palli ja aga natuke rauti.
komponent ja serv oli siin vahepeal. Ja nüüd Indrek Pulk lööb palli auti päris pikalt. Nii Popman jätkab servimist. Esimene serv tuli päris hästi välja. Just see planeeriv palling on just TTÜ võistkonnas. Ütleme nii, et väga hästi toiminud. Ja nüüd õnnega pooleks palli jäid mängu, aga nüüd ikkagi pidi lihtsalt TTÜ võistkond selle palli üle andma. Ja Raadik. No, tõi maha, mulle tundus, et läks selle auti. Ma oleks ka pigem auti, aga võibolla oli siin mingi puude tundus ka olevat nii kui nii, nii et... Jah, võibolla tõesti. Igal juhul punkt Pärnakatele juurde. Nüüd Amal Nassar. Ma arvan, et otsib siin Madis Pärtlit jälle äkki. Või on väike taktikaline muutus. Ja jälle asetus iga TTÜ-le. Väga lihtsalt annab need punkte. Vaatame, mis seal nüüd praegus oli. Ja jälle rätsel. Tundub. Jah, jookseb liiga vara sealt tooni vahelt ära. Või siis on vastuvõidud liiga võrst, et kassinud jätku. No, minu arust oli jällegi päris napikas seal. Aga see kord kohta nüüd ära ei vilistanud. Ja Sirebu võtab aja maa. Jah, 7-13, 6 punkti vahe. Ja Pärnu on siin mängus väga hästi tagasi, nii et... No jah, süksid just rumale tead, mis siin on. Olgu maas, et praegu seis ei olnud tegelikult nii hull, aga see just asetuses iga sellest asja ei toiks väga lihtsalt. Ja kus oleks kaks korda veel ühe mängu jooks samasugune viga ka, nii et... Sirebu võib seal vahe olla küll natuke oma meeste peale. Igatahes 30 sekundit on kulunud. TTÜ-l time audio otsas. Pärnu 6 punktil edu. Lõhna 5. game järgi. Isegi hõid. Jah. Jah. Aga vaatame. Aga just jälgin praegu seda rätsema liikumusse tagant huvi pärast. Noh, jah, sõike. Sõike piiri pealde on seal kogu igatahes. Punkti tõi praegu ära. Sai punkti võrra lähemale Pärnule. Nii on. Ma pidi siin ise võtma seda. Oi. Läks rätsab sellist kavalat kõksu tegema, aga ei tulnud välja. Kavaldas ennast küll. Jaa, et peitsa nagu kukkus sinna võrgu alumise trossi peale see palja. Napid, jah. Marti Keel. Servimas. Läks selle kõvasti lööma. Tugev ja tegelikult on tal hea palling tõesti, aga jah, võrku ta läks. Nüüd Raadiko servasti käes ja Tammema lööb läbi bloki. Olid küll käed seal ees, aga Tammema oli lihtsalt läbi. Ja hetkel katsuda tundus see päike seal ikkagi häirib neid mehi. Kisitavad seal silmise võrgu ees. See on näha, et näod on valged, see on näha. Nii hea kaitsetöö nüüd järgeküljalt. Ja hea julgestus Tammema poolt. Ja hea blokk TTÜ poolt. Ja see hea mäng. No rätsab pani nüüd keskelt meetrit. Väga huvitav lahendus kulgalt, aga punkt on punkt ja 16.9 teine tehnine aeg, meil on skeemis.
Ja olemegi tagasi, minut sai täis nüüd. Ning 16.9 Pärnu poolt vaadatuna on see seis ja geimidega siis 1-2 Pärnu poolt vaadatuna. Ehk siis mäng jätkub. Raadik pani päris kõva servi, Arulal hästi. Ai. Ja nüüd küll näitasid kõik. Äkki lihtsalt proovisid seda nii-öelda emotsiooni ära kasutada, aga ei õnnetud. Igatahes Arula selle palli väga pikaks lõi ja järjekordne punkt Pärnule ja juba Pärnu ootab, et vahe kausu 8 punkti juba seal. Võtna ausalt, see on Pärnu mäng on küll väga, või noh, mitte Pärnu mäng, aga üldse see mäng on nagu sihuke tõusude mõõnadega läinud, et mingi game nagu ühele võistkonnale. Tõsid on. Et nägin just, et no nii, mis sa nägid? Et nägin just, et pulk nagu oleks jõudnud sinna pallini, aga ei võtnud nagu seda. Jah, et ebamugavalt tuli. Oi Martin, et väga hästi päästis seal võrgu pealt selle palli ära, et ütleb nii, et sirutas nagu väitsa lõpuni ennast välja praegu. Ja Tammema punktiks palli lõi. Läheb ka ise servima Tammema. Tuli ja väga hästi see serv välja, kuigi ta maailma kõvem ei olnud. Ja jällegi Indrek Pulk vahendab olukorra. Jah, 19.10, ütleme, see on selline nädal tagasi esimese game kanti see game, mis praegu siin käib. Jah, just vaatan, et Tammema enne servimist vaatab sinna lakke, et need valgustud teda ei segaks, aga päris aus olen ma nägin aas praegu, et need valgustud põlevad. Saalis on nii valge, et võiks natuke elektrit kokku või tuled kustu vanna. Ja lisab ässa ka siit, nii et 20.10 on see seis neljandas keimis. Et enne sa ütlesid, et siin lõhnab nagu viienda järgi, vaid siis pigem ikkagi jah, läheb sinna poole. Jah, täpselt nii. Nüüd on juba, noh, midagi kindlalt ei ole veel, aga tundub, et Sirelba juba valmistub siin viiendaks keimiks ja võtab välja oma põhisidemängi ja ka Sander Rätsoppa, nii et Jörgen Vanamõisa tuli siin diagonaal ründaja kohale. Aga Tammema jätkab servimist. Ta on üks lihtsam palli üle. Ja nüüd Popman. Esimest tempot väga hästi kasutab ära. Popman. No nii, aga väga äga perekonna nimi võiks öelda. On küll, jah. Popman. Aga Popmees. Popmees. Aga nüüd tuleb küll Pärnul natukene hinge kinni hoida ja vaadata, mis siin Jürgen Vanamõisa korraldab. No, hästi käesnud, jah. Kätte, jah. Aga tõste ei. Tõste läks. Tõstaks Vanamõis, oli palli maha. Ei saanud ka aru, kas see tõste oli natukene pikk või lihtsalt lembik magas sinna maha. Aga igatahes Vanamõisa. Äkki suudab veel siit ükse müstilise serviseerja teha. Jah, teeb. Tõesti hea serva mehel. Aga pulk ei lase kaua lollitada, et natuke noor veel siin, noor Pärnu diagonaal ründame mängija, kes mängib TTÜ klubi eest. Lõi palli maha ja läheb ise ka servima. Hästi käes, Pärt lõi pall Arula. Ja Raadik oli kaitses küll. Ilusti käes ja nüüd väga lihtsad vead teeti poole pealt. Jah, tõesti, Lepikule läks suht selja tahase, aga Nassar koputab kõlale, ütleb, et hästi, jah, sa paned. Aga jah, 22-12 taas on see 10. Vahe ja no siin 3 punkti lahutab veel Pärnud siit selle skeemi lõpust ja tuleb siis kuuldne 5. Skeem. Ja nüüd väga võimsalt Arula. Lõpp paliblokist. Ma usun, et ei mööda praegu. Siit pilevalt on juba raske seda aru saada, kas ta lõi palli mööda või ta lõi palli vahendit. Igatahes. Punkt TTÜ-l läks.
kõva serv Arulalt. Märte siin ei hakka seda esimest kohe lööma, mida ma... Juudal on meeles, mis seal üks eelmistest keemidest juhtus, et või palli auti. Jah, täpselt nii on, nii et vahe nüüd 8 peale saadud, et ei ole veel läbi midagi. Aga noh, täike on ikka tugevalt, see näha, Aavo keel vaatas ka just, et ei näegi seda tablood enam. Jah, ei, siit praegu on see ja kuidagi täpselt üks nõmedu nurga, et natuke ikka segab. Noh, mul endal on brillid tastu, ma võin kellegi laenata, nad siin ilusti küsivad. Aaval näiteks ka seda. Aaval oleks seda ranna päikese varju vajad. Jah, siin see, mis need on, et Saku vist väga siia hästi ei lähe. Saku vari siia peatreeneri tooli. Ja võibolla see pink ka vahetada see ranna tooli vastu, siis oleks täitsa... Täitsa ubane see värk. Natuke liiva ka maa pusad võibolla. Jah. 24-14, 10 vahe on taas olemas ja võib vist öelda, et suure tõenäosusega näeme ka viiendat keimis. Jah, täpselt nii, et vaatame, kas Taavet Lepik siin läheb proovima äsaga lõpetada seda keimi. Kõva serv tuli ja noh, ja nüüd siin raadikult suke kuterda satukene, aga suutis keimier lõpetada. Ja raadik lõpetame, jah, aga teeme ka väikse pausi ja oleme viiendas keimis kohe tagasi. Nii, otsustab viies keim. Siin Pärnu spordihallis hakkamas, võib öelda päiksepaistelises spordihallis, kuna väike meil siin saalis on. Üks keim siis 15 punktini lahutab ühte võistkonda, kes läheb seda poolfinaalseeriat juhtima. Ja nagu me kõik teame, see viies keim ei ole enam naljamäng. Siin võib kõike juhtida ja siin on iga punkt väga olulise tähtsusega. Jah, nagu näha, siis esimene on juba väga pikk pallivahetus ja seda enam näitab, et võideldakse iga hinna eest siin. Jah, täpselt nii, et kui 3-4 korda käis kindlasti see pall üle võrgu. Aga kuna see keime lühike tein, kas on istikega hästi lühidalt kiirelt suuri punktu ja Pärnul Raadik ja Pulk mõlemad 5 punktiga TTÜ Rätsep, samuti 5 punktiga Servi S-sase Pärnul 2, TTÜ pole ühtegi blokipunkt Pärnul 2, TTÜ pole ühtegi. Mis on veel vastuvad Pärnul 71% TTÜ 50 vastu ja midagi märkimisväärs, et see muud ei olegi, keskendume pigem sellele viiendale keimile ja mille seis on samuti 1-1 ja nüüd sai ka enne muist pulga kinni ja mitme korda täna ja et 2-1 on kiiresti läinud siin TTÜ juhtima seda keimi. Ja nii, et see, vabandust, Pärtelt hea serv ja Raadik on sükste viiendate keimide mees, olgem ausid, ja kaks punkti. Nii, kaks punkti on juba see keim toonud. Nii, on väga kõva serv. Ja Rätsep vastab kiirelt. 3-2 punktiga TTÜ peal. No nii, enne muist siin. Lepikule hästi käes, kas nüüd, just tahtsin öelda, kas nüüd tuleb, paneb kammemaal ära, et see oli ideaalne vastu, ja pani kammemaal ära. Väga pingeliselt on alanud see viies game, see 3-3. Kammemaa pani nüüd kõva servi.
Raadiksel ei tahtnud lasta sinna Amaril tõstma hakata. Et... aga hea tõste tuli ka, nii et Hulk selle ära lööb ka. 4-3 Pärnu väga peal. Jah, et need tempomehed ei ole maailma varimalt seda mängijad, et Raitsa läks sinna kindla peale, et tõstab ise ära ja kõik klappis. Ühe käega Eermano sai sealt, ütleme isegi päris okei tõsta, aga kokku selle trossi virutus. Ja siin puhutab kohe aja maha. Tuletame siis ka meelde, et selle paari järgmine mäng juhtu, kui mis täna tahes, on kolmapäeval TTÜ Spordihallis. 13. April kell 7. Kell 7, jah. Ja teine paar, mis on samuti 1-1, on siis homme. Homme. Ja samuti Tallinnas. Kell 6. Jah. Nii et võrkpalli veel jätkub ja seda on ainult hea kuulda. Just. Pärnu on siin viiendas saanud kahe punktilise edu. Ja, aga teed tüüb ole kindlasti veel alla andnud. Muidugi mitte, aga Tammemaa. Ja nüüd tahtsid vigada parandust teha ja tüümehed. Et... ja Raadik väga hästi tuleb seal tagant kuue tsoonist, lendab, lööb. Lustama adata, aga näed, 6-3, seda meeskonnale. Jah, et olge mausid, Lepikul oli siin isegi päris targalt mängis, et ei läinud raiumas need kõvasti, et lõis üks keskuselt, et blokist tagasi oleks variant mängida edasi seda hästi julgestati, et kolmene blokk oli tal ees ja nii, et väga kavalalt mängis ka. Ja nüüd läks Tammemaa servatku pikaks. Aga väikse vahe suutis Pärnu siia viiendasse geimi tekitada, nii et aga see rätsab suudab nüüd tagasi servida. Pulk lisab siit veel ühe juurde ja 7-4. Hästi väessud, Järv. Väga võimselt see rätseb ikka. On ka ikka hea mees. Lendas küll väga ilusti peab ja palli diagonaali maha lõi. No nii, Taavi Arula. No Tamar vaatas praegu ringi seal patsi peal. Ja süüdistatakse päikest. Aga jah, eks see on jah, tõesti. Tamar siin, mis ta on, see on meil 2,5 meetrit peaaegu. Sinna paistab eriti 2,5 meetrit. Eriti hea päik. 2,5 meetrit Tamarit. Nali. Oi, jällegi. Ja hästi Marti keel. Tõesti võimas on seal. Ei ole nii pikk, aga ilusti sirutab ennast sinna ja nii on. Ja kiire poole vahetus saavad ka TTÜ mehed seda Pärnu päikest natuke nautida veel. Jah, suvi järjest tuleb, et kui nad jõuavad ka siia niisama seda päikest nautima, aga täpselt nii. Aga nad saavad juba tunda kätte siin. Aga igatahes läheb mäng kohe edasi, ei ole siin mingit pause viiendas geimis. Välja arvatud time outis, mis teeb tüül üks juba on mõetud. Ja Taavet Lepik 8-6 seisul servimas. Põhimaal pallin käes. Ja Pärtel, eelmise mängu jokker. Lõeb palli jällegi kätest out. Kopman Raadikule, Järv käes, Pulgale. Ja Pulk võib, ta lööb taas ära selle 9-7.
tõesti viienda game'i lõppu läheneb ja läheneb ka see selle pingelise kohtumise lõpp tervenisti. Jah, pühapäev õhtus on siin mõnusalt kaks tundi ja juba kaks tundi ja paar minutit peale on see kohtumine juba kestnud. Ja kestab ta natuke veel. No nii, pats kuivatatud. Vaatame, mis see Tamar Nassar suudab serviga. Väga hea servas. Jürima veel pani. Ja nüüd väga super kaitsemäng siin Jürima poolt ja ka Rätsepal hästi. Ja Roodik paneb suksa asja nüüd auti. Natukene ei... Kurb, aga tõsi, aga kurb. Ja et praegu Marti tahtis ära kasutada seda hetke, et Rätsep oli omadega seal taga 9 meetri alles ja ei jõudnud blokki. Aga Raadikul natukene jäi see vist see pall selja taha ja... Ja serv nüüd enne muistselt, aga jõuab Lepik veel sinna, antakse üle. Nüüd valmalus ja hästi kaitses käedal Järveküljele pulk ja pulk paneb ära selle 10-8, tõesti väga pingeline on see viies game. Mõlemad poolt hiilgavad kaitsemängu näinud juba, Järveküljele tegi selle punkti, pool punkti kindlasti omale. No nii, Martti keel. Natukene seal juba isaga seal juba vaidlema oma vahel võibolla natukene. Aga no eks see on ikka mängu emotsioon ja... Ja ma arvan, et pärast on ikka kõik hästi, aga TTÜ teeb siit vahetuse ja... Tuleb Mart targem servima. Ja Sirebu juba käis seal Manamõisa juures, et olla valmis, lähed ka servima, servid selle mängu ära. Ma usun, et midagi taolis sealt elas. Aga Taavet see serv hästi käes, Raadik, avandus pulga lõpp, pulga ühes blokki ja super Martti Libik, kes seal Raadik annab palli lihtsalt üle. Jai nüüd. Jah, väga kahju tõesti selles mõttes, et Pärnakad näitasid siit head kaitset ja ütleme, et töö võit. Jah, jäi see pall natukene kätte kinni seal Eermaal ja valusel koha peal tuli küll oleks see magu viiksanda pool olnud, kui ta oleks see tõste ilusti kohas olnud. Aga Martti siin näitas jah suurepärast kaitsetööd. Raadiku seerab Jürimaal käes. Nii tulnud Pärnu ünnakusid välja praegu, aga vaatame, mida ka teed tüümehed vastavad. Tammemaa, super, käed vahel. Samuti välja. Ja. Enne muist. Ja, pandi väga kinni ja raske koht. Seal oli tõesti, neli meest oli seal kahe ruutmeetri peal koos. Jah, et tegelikult tema seljadaga oli ka veel nurgarinda ja Arula, kes tahtis samuti seda palli lüüa, aga enne muist on pikem ja ulatas sinna ennem. Jah, 9-12 seisul siis... Jaanis Sirelbu võttis veel oma teise aja ära siit ja nüüd tuleb lõpuni ära panna. Kindlasti näeme veel servimas siis Jürgen Vanamõisat. Ma arvan, julgen arvata. Jah, ma arvan küll, et Sirelbu käis juba ütlemas, et usun, et näeme. Nii, time outit Sirelbu kasutatud. 3 punkti, Pärnu edu. Ja Raadik servimas. Ei olnud see tõste jällegi ka kõik puhtam, mulle vähemalt tundus, aga seekord vähemalt lasti mängida. Tuuakse ära veel, Jürima toob siit ära. Ise seal plakatite selle kinni kuskile. Jah, ütleme, et nüüd sai veel üks plakat seal. Vähe tõsisemalt viga. Ja ka prügikast sai natukene pihta.
aga see selleks. 13-9 on tablool, Raadik on taas pallimas ja kaks punkti on Pärnul puudu, et võita see kohtumine 3-2. Ehk siis ja kogu seeria on siis 2-1 juhtima minna. Ei hästi käes serv, Arula ise ka lööma. Ja on või vist oli võrgus või ma ei... Ei saanud aru, kumb oli, kas Kulk või Tammem igadas üks nendest võrku puutus. Oli väga raske, kui Arulal tegelikult seda palli lüüa seal. Pall jäi natuke madalaks ja lõpp langis nii-öelda ära. Aga vaatame, 13-10 Pärnu poolt vaadatus. Hea serv, Raadik raskustes, Kulk on sunnitud tõstma. Aga tuli hea tõste ka siit ning... Saada TTÜ mehed kaitses käed alla, kuid oi, mis kaitse tööd näitavad TTÜ mehed, uskumatu. Ja Lepik, Lepik lööb selle maha, 14-9 on tablool, vabandus 10. Ja publik on saalis püsti tõusmas, nagu traditsiooniks ikka, siis nii ta on. Vaatame, kas läheb jälle vanarada, et taatakse punktid või mitte, aga... Aga elame näeme. Kas nii, et... Kammema servimas ja neli match palli on siin nüüd Pärnul. No see peaks olema piisav, aga kunagi ei tea. Täpselt kunagi ei tea. Pärtel natukene raskustes, hästi tõstis praegu Eerma seal küljega ja ka samas ka super kaitsetöö jällegi Marti poolt. Ja Vulk lõpetab selle mängu ära. Pärnu on võitnud 15-10 viienda geimi ja kohtumise 3-2 ning juhib seda seeriat 2-1. Ja eks see küll näha ole, kas see Pärnu seeria jõuab tagasi Pärnusse, seda juba vaatame kolmapäeval. Ja täname kõiki kuulamast ja vaatamast ning kohtumiseni. Kohtumiseni.